Peter Bagrivi yathu yachiwiri program yathu ya lero. I used to use the old phrase, I'll take care of you, you take care of me. I found out how short-ended that was. I changed it. Here it is. I'll take care of me for you if you'll take care of you for me. The best contribution I can make to you, if you're my friend, is my personal development. What if I become 10 times wiser, 10 times stronger, 10 times better, 10 times more unique? Think of what that will do for our friendship. Self-sacrifice usually earns contempt. Self-development and self-investment earns respect. Aye. No more with we need to my bomb. Yeah, come on, Puzire. Yeah. Iweyo kufuna fitizile pera ba. Yeah. Fadi kabele tabele mukuzungulira. Mene mukulongosolera mukutambasulira. Zukuti phunzitsa chija barafu. Oh yes, kwambiri. Yeah. Kwambiri. I think nkhana ikulu imene wanenayo amene akuti poyambirira iye anasintha statement yonena kuti I'll take care of you, okay? Kudanayika bwanja, I'll take care of you if you take care of me. If you take care of me, yeah. Okay? Koma this is a bit, I think imeti naikambako. Chufa kuti majetu zinthu zizima. Chufa okay. Iye anayisintha unaya kuti, and this is a fact. Muntu uziyamba waziyang'anira iwe weka, I'll take care of me, so I take care of you, yes, and you take care of you, okay, so you take so care, they take of, care me. of me, yeah. Symbiotic relationship. Okay? So ineo maromodi ndizinena kuti ndigeze agazanga ndiza kusamalani panthawi zonse inunso muzandisamale panthawi zonse mutual. Aunena kuti ine nasintha maganizo anga ndimanena kuti akazanga ine ndizazisamala kuti ndikusamaleni. Inunso muzisamale kuti muzandisamale. Zikugwirizana kwambiri tundi kumete topic imene tukamba ya lero ya. That's true. Okay? Taking care of yourself. So Self development. Kunena kuti ngati iweyo ukufuna kuti usamale banja lako. I think tinaika mathai. I think napereka example yonena wina wake anapereka a different context. Yonena kuti ndiyekeze munthu amba business. Umayamba business chifukwa business anthu akaona uli ndi business amaona ngati ndalama zija ndi zako. 1. 2, tazina ukakhala ndi business iweyo umaona ngati ndalama zo ndi zako. Ndiye umayamba kuchosa capital ya business noda ankolo ndabwera mwana school fees kulibe ndikapanda kwathandiza sindi business ndabase school fees. Anko ndabwera ya kuchipatala ndalama upereka ndalama zoti capital ya business osati profit ya business. Ndalama zoti sizako ulibe business ja imatani igwa basi ndugwa ndiwe igagwa iwe wagwa. Anthu ena ose aja amene umatha wasamalaso siwasamala. I think context yake anapereka in that sense yonena kuti ngati uli ndi business olopanga chinthu zisamaleka iweka, okay, kuti ufike pa level yonena kuti usamale soyena. Sikuipa mtima kunena kuti utamangire kusamala pamene iweyo foundation yako sunaigwire. Ukapanga zimene zija iwe ogwa ena ose aja agwa ndiwe. So chimozimozi mene akunena iwe kunena kuti you need to take care of yourself. Ndekuti health wise kuti usamala akazako make sure kuti ukuzisamala thupi lako. Ukamama mwa uchidakwa upanga ndalama zambiri inde akazako lerolo akusangalala koma ukumama uchidakwa thupi lako likupita posachedwa kuyamba kudwala ntchito ikuthera ukhala mchipatala ukwasamala akazako. So aune in the context yoti zisamaleka iweka. Personal development ziphunzitse weka. Zimene amene nkulu clip yoyamba ija kunena kuti iyang'ana kumene kuli
magulu azinzako amene angakuthandize kupita patsogolo. Have associate yourself ndi zimene zijazi kuti iweyo upite patsogolo. Nchimozimozi yakunena kuti take care of yourself, develop yourself so you can take care of others. I'll give an example. I've always said one of the goals Yami Bawa as a business is for us to grow to the point where we can make profits, that those profits can help other people. We can do major projects zimezinga thandiza anthu. Okay? Ngati mena mapangira makampani macorporate akuluakulu amakhani ma CSO programs awo amene amapanga. Okay? Ma programs yo amakhala kuti amathandiza because they have the capacity to do so. They've taken the care of themselves to the point where they akula, now they are able to help others. Now, helping others, you need to look at self-development in different ways. Self-development is, first of all, the most important thing timachipanga ignore tose kwambiri nditupiratu. Yes. Because it's the only car we have for our souls here on earth. Ndigalamo yokayo imene tili nayo, imene mzimu wathu umagwera pano kungononga thupi sungapange china chichonse. Yeah. And yet, how many of us spend a lot of time taking care of our bodies? Taking care of our bodies means journey. So have we sat down to understand kuti thupi lili maenda bwanji? Thupi limafuna jani? Kusamala thupi ndi jani? Zakudya zimene timadyazi. Exactly. Exercises amene timapangazi. Makhalidwe ena ndena umwa mowa. Chotsa. Even as my amapa. As bambo amapa. Zosezi ndi zinthu zoti munthu ukuyenda kumayang'ana kuti ndikuzisamala bwanji. Chifukwa ukakauti iweyo ukuzisamala, you're developing yourself, then you're able to take care of others. So self-develop yourself, take care of yourself, take care of others. Mina ningaibange summarize wacho. Uchenu andikumbutsa mukumbukiraso nanu. Andikumbutsa kantheke nakefe pamudzi pano tidagwira ntchito. Kaedichira company yosanga kwiye mfandi zidati zinthu zabwino. Tinkamba za financial literacy. The old mutual. You remember? So adatipatsa the big five. Mani mozi. My big five. Kango, tiger, buffaloes, leopard, tiger. Tiger. Tiger leopard in the mozi. Alingati my big five they're the cats. Okay. Yeah, and the rhino. And hippopotamus. The big five. You are ambiliai idali yankango. Ndepa financial literacy amanena kuti simena na bwana. Kuti munthu uli pa business, wonetsetsa kuti business yakoyo ikhale kai bwino. Usadayambe kuthandiza nayo wena. Ndamati zimeza, mazitengera example, kuti kuchokera kwa nkango. And it's very true. If you study the behavior ya nkango, akuti umayamba iwowo kaye kuja usanapatsana. Why? Umafuna ukhalendi mphamvu. Yokuti ngati ana awasakhuta itenso kuthamanga ndibiro kagwiranso nyama ina ndibiro kudzatani kudzapatsa. Kusana kuti agwire nyama apatse anaja akhute kupeza kuti iye ali ndi njala. Ayambe kuthamanga atapanga awiri katatu kanayi kasanu bena akhawa panda mphamvu. Ndola anaja iye afa, anataniso afa. The lion makes sure it eats first before it comes. What didn't you fire kuwojeni pa chikadwe kumuzi amadyakale anthu. That's why agalime akhale ndi mphamvu, bamboyo akhale wa mphamvu. Kuma masikono za genders zinasinthitsazi kandi context adekaya bambo apatseni chinsima akhute akatero apita akalima kubasa kaone kuti ukakhuta ndokameno kachaso yayi
pana zifuka zake zimene amamuyambira munthu amene the winner, the breadwinner, the head amakhala watani. Angakhale kuti munthu kakhaluli ndi banja mbuyo masalari amakhoza kukupatsa ngati uli ndi ana malingana mmene lili apart from school komanso responsibilities zimene uli nazo iweyo ma attachments and tungamene nthawi zinake they warrant you to get more than others. Angakhale food aid zizocheka kuti musaona kuti akamati Red Cross akupereka mati munja ana angati kwanu awapatseni afa kusiyana ndi awo dalayo itani ikhute kuti ikagwire ntchito isamalirana. Then pamabwera Tiger amene mwana uja bwana kuti iye amachita focus pa chinthu chimodzi amachita separate nyama akachipeza chimodzi angakhalenso mkango usu chimodzimodzi koma kaya ma antelopes kaya alipo angati amachita kusankha kuti ine koma iyo ndio lotakazina zanzungulira motandi kutandira maisa amatsata kuka mpana ketani akaigwire ndamachitanso translate imene ndi drama nkhani ya focus ndamakamba za togetherness ma buffaloes mikango imene imatekabwera unofuna kuti separate inadziwa kunoti uyu amati akafana atigwire amati pangasekerere muzaona nthaka mapeza ma buffaloes amakhoza kuthamangitsa mkango oti unagwiragwira kanyama enzake while they come in formation together remote kunaka pomatani watawa nzawoja ndikudzuka ndikumuyika pagulu nkumayenda mugulu remote. So I'm telling you it's nice these big five zimene kutiuza mkuluyu apa nde umayenera nditu munthu udzikhala odzidalira wekha. Ukadzidalira wekha palibe chimene chingakugonyoze palibe. Koma si ndikadwera kuno phiri if we interpret it kunena kuti panopo achinyamatawa ankadwera lowa kwambiri kuno ndi osaliro zidalira wekha koma lopempha mukuona big itondwa tamanga apa mukuona nanga jonte ya ndio kuti tona nina yake big tona nina yake muzo chifanya kose kuja kusadzidalira muntu yote na ineyo ine singama lore mapanga zimezicha uyamba kuganisa ndikapange chani uyamba panga chinthu you be focused the five ndo moyo ma five vision ankanena principles of life. You know, I think nanenapo zinthu zingapo zimene always stuck in my head choyambirira panyumba pathu ankatuzo kuti china chichonse ndinacho panyumba pano ndijaine ndavazanga yes ino ndikuphunzitsa ndi skulu mukapangizana tonse tinacho kanyumba makolo athu tibe china chichonse and atamwali abambwanga palibe anakatenga ndi chinthu chimodzi nyumba mwa bambwanga mayanga akadali moyo ali ndi zinthu zawo ngati afuna kupereka amapereka ndiwo chifukwa anatipatsa zimenezo. Chachiwiri bambwanga ankanena kuti as long as ndili ndi manja I have a brain ndi miyendo sindigwadira munthu. I will never beg from anybody. The only person ndimagwadira ndi Mulungu wanga. Yes. Okay. Now mawu amenaja this message ine nakula nazo kunena kuti the principles zoti ndikapemphe kwa munthu without me putting an effort to deserve what someone is giving me, so currently self development it doesn't exist in my head. Jufage zovuta ineyo kupita even as a market or uje kupita kwa business ndikapempha atatipasani business ine sinditha kupanga zimenezo. I've never been able to do that because I believe with the service I should give, the product I should work hard, that people should appreciate product ndikupanga, they should win John product itufuna tigule, we want to support this product. Exactly. Chifraja service mene mugone ndi abwino. But for me to go ndikagwade big ndikaile ni uje sinditha kupanga zimenezo. Because this is the way I was brought up. Okay? Now my principles amene akunenawa, it also helps you as you're growing you are focused on zimene ukufuna kupanga, because you know if I do not achieve this I'll be a beggar. And I don't want to be a beggar. Yes. You lose self-respect. You have no self-confidence. And then so there was development. She is a 5 minutes. That's 5 minutes. No matter what you are going to go to more than 5 minutes. Come on, quarter. Inejmeninga nene uneka kuti
life was not meant to be easy. Anani auti tizakhetsa thukuta lathu, and it's the way the Creator did it. Yes. And he said it, and there's no easy way out. No. So life is about us working hard every day, and the satisfaction of your hard work comes when you do something and you eat from your sweat. It's satisfying, okay? Ndimanena kuti, ndibwereze kuna kuti, there's nothing wrong with making money. There's nothing wrong. In here I feel we preach the message ya drama in a very wrong way. Kusauka si kwabwino. Ndana amafuna ukawosauka. Ndio mati kukawosauka ndio kalwa kumamba ndio ndizaboza palibe zoti anatipanga kuti tikhale osauka. But do not make money usalemere pa thukuta la antwena. You know what I mean? Yes. By taking advantage of of other people. That is where there is a problem. Do not become selfish. Ndizinto. That becomes a problem. But no one, I don't believe God, mulungu anapanga dziko lokongola, mitengo yabwino imene tadula yose, ma fruits, nyama, china chilichonse anatipasa kuti tikhale ana olemera pa dziko lake pano, taononga toka. Nditero. Taononga toka. Ine ndimanena kuti mulungu anapanga dzikoli chabwino did creation timapa just 7 days just 7 days muniva just 7 days anayika zonse ndipo muno Mungu anazonda ndi zabwino palibe amene amazitembenuza mkulu ananyamuka anapita akakhala kumangoti anganira muniva chikutifuta ife nchani kuti zikama systems abwino ngati mena nachitira achikulire 7 days only ananyamuka kupita kakhala koma ife tomati kupupula banazo kuti chaphwanyika kuti kulowera nacho kuchaphwanyika kulowera nacho leadership kuti kanika mayiko tikulephera kuyendetsa kuononga zabuti zimene zipanga just 7 days ija tikuluza ma principles ambirimbiri no self development, no focus, no determination, no everything. But if we are to achieve this, no systems, it's our plea to our natu. We want the easy way out, but no. Everybody wants to natu. I want simasewera to follow this. And anamasugwan, but no. Yes. Give them a challenge. Ndikazimangirira. Ntima odzidalira libe amakandi ntima ofuna kutenga chanthu ena. Dadi anganiza kuti. Hayi basa akandipasamira akandipatsa ndorama ndizonda. Ma systems tikwaphwanya toka tete khale ngati mwini wake amene anapanga dziko li just 7 days phiri chichonse chili in place tikulakwitsa toka. Tumeta malizia program yetu ya life practical skills. Nani ndiya John, this is JB. JB Ntagom. Majina magaduli jamani da. Ya WBK. WBK. Ya tiba kuyabika mchazo sote mbaka hayo. Kadibuna ile geza panjira mwe mpira sopenda mapaponya. Kadema manja kukachapu kucha. Mga iveza kumene kumasumina wiki hata tufuna monele zapa sabata ambuye wiki inokanema ndi 2 weeks ndi aulere fapana ndi ma technical issues amene amapanga resolve so ababa ndithu anthu atha kuonera kanema maulere tiyamba kulipiritsa I think after next week chabwino paka makina nali ndi Luke Chafukira pakamera Maxwell Frank zina langa Steve Kondwa Banda pitiza ndikuona zotsatira pano pa Mbawa Television.